Salah satu jenis alap-alap, yaitu alap-alap kawah atau peregrine falcon, Falco peregrinus, adalah burung tercepat di dunia. Saat menyelam untuk menangkap mangsanya, burung ini bisa mencapai kecepatan hingga 390 km per jam. Alap-alap memiliki penglihatan yang sangat tajam, sekitar 2,6 kali lebih baik daripada manusia. Ini memungkinkannya melihat mangsa dari jarak yang sangat jauh saat terbang tinggi di langit. Alap-alap dapat ditemukan di hampir semua benua kecuali Antartika. Mereka mampu beradaptasi di berbagai habitat, mulai dari pegunungan, pantai, hingga perkotaan. Saat berburu, alap-alap sering terbang tinggi dan menukik dengan cepat ke arah mangsa, terutama burung kecil. Teknik menyelam ini membuat mangsa sulit menghindar.